Vendedór ne'ebé fa'an animál kontinua buka moris iha ponte okos Becora. Durante tinan barak, vendedór ne'ebé buka moris liuhusi fa'an animál hanesan bibi, fahi no manu iha ponte okos Becora, to'o oras ne'e parte relevante seidauk foti medida ruma hodi kria merkadu ba fa'an animál. Tanba ne'e, vendedór sira kontinua utiliza ponte okos hanesan fatin ba negósiu animál. Vendedór Nicolau Soares hateten, atividade negósiu animál ne'ebé nia hala'o tinan barak ona, maibé governu la iha seriedade atu kria fatin espesífiku ba negósiu animál. Tanba ne'e husu ba governu foun atu tau prioridade ba asuntu ne'e. Governu ne'e agora foun ona, mas governu tuan ne'e mai shooting ne'e dala hira tiha ona, mas atu kria fatin, mas kria fatin ne'ebé, nunka sei kria fatin ba ami atu, saida, ami nunka rona asin dehan imi sira be fa'an animál ne'e, dehan fatin ne'e fó halo tiha ne'e, kria ne'e, la iha. To'o agora. Lae, Estadu, governu kria fatin foun, hanesan fatin di'ak ida iha, Estadu haruka ami bele sai husi ida-ne'e mós bele. Se lae Estadu ne'e mós labele bá halo fali be bairru seluk. Bairru ida-ne'e nia laran bele. Vendedór Januário hateten, nesesidade uma laran no oan sira-nia eskola obriga tenke buka moris iha ponte okos tinan barak nia laran liuhusi fa'an animál. No espera katak governu foun bele kria merkadu animál, nune'e bele fasilita vendedór sira ho fatin ne'ebé dignu no dook husi estrada públiku. Laban tiha, ami konversa ne'e to'o ohin loron. Balu toba ne'e, balu bá uma, balu kalan kesi ne'e, balu kalan rasta bá uma, bá buka ai-han sira-ne'e, ai-tan sira-ne'e, ami sosa fó han, fó hemu, ne'e mak ami fa'an to'o ohin loron. Fatin ne'e di'ak, fatin ne'e ami khusus ba ami katuas sira ami be. La iha servisu sira-ne'e, ami katuas sira-ne'e, ami buka moris sira-ne'e mak ami induka ami-nia oan sira eskola, fó han, fó hemu sira uma laran. Tempu udan ne'e kan ami dada sa'e tiha ne'e, dada sa'e tiha ida-ne'e bá. Tuir observasaun RTTL nian iha terrenu nota katak, vendedór barak mak fa'an bibi, manu no hakiak fahi iha ponte okos. Aleinde ne'e, sira mós hela permanente iha ponte okos, hodi fa'an animál ne'ebé sira iha. Kika Araújo, Alexandre dos Santos, ba RTTL. Atu hetan informasaun faktuais no atuais, keta haluha inskreve iha kanál RTTL, hanehan butaun notifikasaun, fó komentáriu no fahe tutan ba média sosiál sira seluk.